Pasupasu i tu hami pargellengonmu. Jala mangihut si tulang, tangkas do molo di adat habatahonta i. Ba dison ma ho tulang laho manigadi hombung ni namborumi. Alai dohononku tulang, molo hombung i ndang adong be. I ma dalanna tulang, hupanangkok hami hamu tu tonga ni bagasnami. Manungkun pe hamu tulang, i ma hatana, jala i ma boaboana tulang, boti ma. Mauliate ma amangboru, di boaboamuna i nunga tangkas binege hami. I ma naung marpuduluk hape bornang. Nang tangkas tapartaruh nangkiningan tu aek parsitongonan i. Marhite batu na pir, marlampis batu marsusun na tidomu ni aek na tio. Las di bagas sadari on, tasingkop tabaen ulaon parsarimatuaon ni ibotonami. Las marhite i di hamu amangborunami. Tonga nangkiningan, hamu tu tonga ni bagasmu, mambuka hombung. Tangkas ma di Tuhan. Anggiat ma di boaboamuna i tangkas nunga binege hami. Songon i amangboru, molo mambuka hombung i, jala hami ma i. Songon di hatamuna i amangboru, mauliate ma. Jadi rohanami amangboru, asa mambuka hombung i, rohanami ia. Bangkuncina i ma tu parjolo da. O, mauliate tulang. Molo kuncina i, pos ma roham. Dipasahat berem pe tu ho. Jadi songon i ma di hamu dahahang. Aha nunga dipangido hulahulanta kunci i, kunci ni hombung i, ba pasahat ma bo. Apa sepele? Nion ma kunci tulang nimmu ma. Ah, saya mir dong gunung, ya, rumah ini. Ini berburu, kami naranut dong. Iya. Mauliate ma amangboru. Nunga tangkas pasahat hamu. Hami tulang. Anggiat ma. Ternyata. Suara ni mangihut di hamu ma. Saluhutna borunami di boi. Pas-pas Tuhanta ma hamu saluhutna pargellengonnami. Songon i ma mangkatehon kunci ni hombung na pinasahatmu tu hami, mauliate ma. Jadi mauliate ma amangboru. Angka marhahamaranggi. Ingkon sigatur tu dia tu bagas ni hombung ni namborunami, ibotonami. Ba buka hamu ma damang na. Masuk ma. Paboa ma aha isi ni hombung. Kau ma. Paboa ma isi da. Iya. Adong dope mas dia ini. Iya. Iya. Jadi mauliate ma amangboru. Ke formalitas. Pusaka i. Amangboru. Pasahat hamu ma tu hami da. Di suda ganjang i. Ba i nama pangidoannami. Ai anggo masih huida habis be. Iya. Ah, jadi. Nga i kode, nga i kode ha, nga i paboa nangkin, kami ya nangkin. Ai paboa nangkin. Nang di angka tulangnami. Nangkin di angka hami kunci. Tapi nga siga tulang i nga habis memang. Ndang adong di bagesen. Jadi alani angka tulang. Dohononnami ma. Molo tung songon dia pe annon somba ni berem on, tinongos ni tondim on, marsomba hami tulang tu adopanmu. Didok na matua tulang, ndang ala ni godang niakan, ala otik dinuarhon. Pos rohamu tulang. Sian nasa tolap ni angka berem on, Sombahononna do tu ho. Songon i ma jo pandohan nami, Tulang. Jadi langsung ma ate. Jadi songon i ma di hamu angka dahahang dohot angka iboto nami. Nga pola langsung jalo ma, Bang. Lihat tu Abang, ah. Ama ni Kolas. Oh, patar-patar. Nah, dapat tuh, Mak. Sude ma hamu, anu, Tulang. Iya. Sude ma hamu. Hamu dahahang dohot angka iboto nami. Oh, tiru nangkaning balik do ba. Songon i tu jolo. Tu jolo do. Ndang boi. Si Riko.